Hola chicas, hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Hoy les traigo un nuevo video y en el día de hoy lo que voy a hacer es contarles un cuento. Pero no es cualquier cuento, porque es un cuento musical, así que tienen que estar muy atentos. Y es sobre un amigo sapo. Espero que les guste un montón. El sapo Yururú. Esa mañana el sapo se levantó muy contento. Era el día de su casamiento. Se desperezó, se lavó la lengua, se puso una corbata, se comió una mosca que tuvo la mala suerte de pasar justo por ahí y salió dando saltitos rumbo a la laguna. Llegó a la laguna y puso una patita. ¡Ay, mamita! Está fresquita. Puso la otra patita. ¡Ay, mamita! Está fresquita. Entonces dijo, a la una, a las dos y a las tres. Y se tiró. Y colorín colorado, el cuento del sapo Yururú ha terminado.